Hola Padel Sur maníacos y maníacas, os presento Downwind in the Rain. Un vídeo que he grabado hoy mismo en uno de los entrenamientos del proyecto Llegar a las Pitiusas remando, de los más salvajes que he hecho hasta ahora. No os lo perdáis. Además, en este vídeo os voy a contar un par de consejillos sobre material que a mí me ha ido de maravilla. Bueno, para sus maníacos y maníacas, estoy inmerso, como sabéis, en el proceso de entrenamiento. Disculpadme que tenga que ir comiendo, pero es que tengo controlados los tiempos para el reto de las Pitiusas. Como sabéis, la idea es, cuando tengamos un buen parte meteorológico, a mediados del mes de marzo aproximadamente, cruzar las Pitiusas remando, es decir, para allá. El punto de salida será ahí. Estamos en la zona de Portichol y ¡vaya! Aquí en el entrenamiento quería contaros dos cosas. Una, que lo voy a hacer con la Ocean Tour, una tabla que la nueva edición viene mejorada y la tenéis disponible. No hace falta que vayáis por ahí a buscarla a ningún lado, me la podéis pedir a mí, ¿vale? Y también voy a usar remo de carbono 3KT de Starfish. Un remo de carbono, full carbono, significa que la pala y el pomo también son de carbono, ¿vale? Encontraréis algunos que a lo mejor son un poco más baratos, pero o tienen pala y pomo de plástico o de algunas mezclas entre carbono, fibra de vidrio, etcétera, etcétera, ¿vale? Se nota mucho en la ligereza y sobre todo en la durabilidad. Son una maravilla estos remos. Este remo, que veis aquí, lo voy a acercar, lleva recorridos conmigo más de 1000 kilómetros. Mirad el estado del remo. ¿Lo veis? Brutal, brutal. Y he de decir que yo soy una persona que cuida el material, pero que también le da muchísima caña. Este pobre remo ha tenido que vérselas con rocas, con arena y con mucho agua. De muchos tipos, de muchos sitios y con muchas temperaturas diferentes. Así que mi sincera enhorabuena. Ha diseñado y fabricado esos remos, desde Starfish hasta la última persona que estuviera en esa fábrica. Y deciros también que los tenéis disponibles, ¿vale? Los nuevos vienen súper bonitos y tampoco tenéis que ir a buscarlos a ningún lado. Me los podéis pedir a mí. Y el 3KT, pues es un tipo de carbono que por su composición es también de los más resistentes y elásticos. Bueno, voy a seguir, que si no se me va el tiempo. Mares limpias.
Aquí os dejo unas imágenes de este manantial que hoy estaba espectacular, aunque por la falta de luz no se vea muy bien. Y después del descansito, donde os he dado un par de consejos, he seguido con este entrenamiento que hoy ha sido sin duda de los más salvajes. Y no por la distancia, que no ha sido uno de los más largos, sino por las condiciones. Aquí os las dejo, disfrutadlas.